Basila wonge mukina matwala. Sa vidéo. Hein? Camion ve nzila. Mbondi zala nzila, no? Ngeni ngena baka camion mbali. Awa, par exemple, des fois, je vais me fatiguer, place ya bien, comme camion, italien, na mabantu. Donc, voilà, non. Bah, il faut aller en montagne. Na camion pita mpwa bana ya. Pozo mufina wako. Ako no. Ya kuta noir no. Est-ce que mule clôture, bale clôture na nini? Bale clôture lisolo na mabingi na Michel. Na ba bambou? Oh non. Eke fwana mbangu. Eke fwana mbangu. Eke bol na bamvula. Mo kwe cinq vidéo na côté ba ke monter ke na ba cimetière. J'espère que depuis le début, il va lever la pousse. Non, ve. Non, tout droit comme ça. Mais parce que paroisse Saint-Joseph de Pouzoulou. Si. Kangama tumba besoin. Wa mutekisa, yandi wa kwe sikama mu montagne. Nge tengama yo mu yoka, mu yoka. Ça pique. Ah, voilà. Tala yandi déjà. Hein? Ah, muntu ta ko Nzambi mpe. Ibu, ibu, ibu. Ayi, ibu, ibu, ibu. Au carrière. Na carrière. Yakala carrière kuna GTA, GTA. Ni yandi muntu kuta sala mwa matadi na ku raser ke nzila yina. Ba carrière yango me kumi mingi. Ba Chinois. Et puis, donc, ba matadi ya bawu, ba me kulosa si awa na ba makulu, na kukanga ba makulu. Wapi? Ah. Non, ba ke luti yawu. Mu ke lakisa nge kana. Je vais te montrer seulement à distance. Ti ke vanda vrai mpasi ni kwaku, mais comme ba me sala matadi yayi, mwa poussière yayi, ya me diminuer. Moi, je trouve que c'est beaucoup mieux par rapport à la dernière fois. Ah, ba me sala matadi. Ya vanda na sable. Même de loin, kuna yina zaba na ti ba me losa. Ah, si, si, si. Avant, depuis ici, là, il y a du sable, hein. Bongo itamunika, itamunika matadi ya. Ah, bandi. Yandi yo erreur kasiri mo kayokele mo atoko, mbe katoko. Kula. Sable dingile muna. Ambe ngeye kweni mu kwena kwa, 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 camionnette ta yokela mumu. Nge bongi, kwa, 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 kwa. Ça, c'est bon. Yandi préparer ka banga luteli si kotisa machine ba. Ouais. Mbaza ngina descendre, ke monter ba, ya, ici que très bien. Mais donc, tu n'as quand même niveau, tu n'as que là. C'est bon. Je vois bien. Fatigué. Il est fatigué. Mwana bwe. Le lièvre. China mwana. Beto na beto, non? Togo, togo. Zina nzila ya rouge. Nga kuna oke ya bakana nchika chika. Awa, beto me kumi na Linzolo. Alemba, ukuta matadi me kuma bendaka. Matadi mama, bu kanga frein benda kubenda ima. Kanga frein benda kubenda. Filmez bien ton père. Très bien. Mettez bien dans la Mu retour, hein? Beto bo vieux. Yandi me monter na mwa zulu, yandi ke vanda na ispine. Ah. La promesse est une dette. Landa camion oyo. Donc, c'est la réalité de la route. Ya ke kota yandi ve, mais comme c'est la réalité qui fait que tu puisses prendre côté opposé.